Selamat malam. Selamat datang dalam turnamen malam ini, syukurkan segala puji Tuhan. Pada pertandingan ketiga di malam hari ini akan saling berhadapan Taktika Family FC melawan Kampung FC. Taktika Family FC dengan jersey merah putih dan dua pemain. Nanti katong pindah toh, kalau habis. Untuk kedua, 3, Uti nomor punggung 44, Devi nomor punggung 41, Ati nomor punggung 10, pemain cadangan, Beni nomor punggung 93, Kini nomor punggung 21, nomor berlari Ari dan Boy. Kalau Bungsu FC dengan kostum biru hitam dengan sembilan pemain, Dewi nomor punggung 47, Ita nomor punggung 20, Hafi nomor punggung 10, Aki nomor punggung 22, Kaki nomor punggung 9, pemain cadangan, Ribu nomor punggung 18, Gari nomor punggung 23. Om, ini lawan apa saja nih, Om? Om, ini lawan apa saja? Hala Boys. Selamat bertanding, selamat menyaksikan, junjung tinggi sportivitas, salam olahraga. Di rumah. Dia bilang pernah mama jalan. Dia bilang, dia su mau ikut angker, dia su kasi bapa pulang. Ini apa itu? Yang warna biru yang bikin merah. Ini pas. Babi. Udah bilang jua. Lepas lah. Oh iya, ada motor baru itu, oh iya, ya. Maksudnya, ini katong pi bali makang ka, baru dudu nanti biar. Tapi beta seng bisa bawa motor di Jang tabrakan. Di situ, di tanjakan tuh. Pake motor KRL, apa, KRX, iya. Oh, motor. Dong di tinggi sih. Perempuan deng laki-laki, dong perempuan di tinggi. Mama, bukannya perempuan tinggal di sini? Aku pergi di sini. Perempuan tuh di sini tinggi tuh. Ada kakak. Yesus. Tapi di sini kenapa-napa. Babi. Gawang Andi. Oke, oke. Babi. Katong rawan ini. Ini semua kan, Mama. Mama, ada yang di sini, ada yang apa? Jual sampai bawa anak kecil sana. Ih, nggak bisa. Ya, begitu paling bahaya tuh. Habis main kita kaki sakit. Ya, begitu baru. Bukan, bukan di atas. Babi enak tiga kali. Bagus. Cepat dia, pegang senggol. Tadi kau cepat boleh. Iya. Saya dong bek cepat. Pipi dulu, masih. Nice, man. Kak Neno mabok apa kali ya? Tante Esti. Balom lai. Balom, balom, balom lai. Hah? Iyo, sabar dong, ada foto nih. Itu lai paling lapar, karena tadi su masak. Beta kira belom langsung main tuh. Di Pepe. Tapi dong main, seng ada yang main, dong satu tim. Balom, dong kan tadi majukan jadwal ibadah. Supaya dong bisa. Kalau banyak bisa, siapa yang main? Sadiki lai, sayang. Sabla sana boleh? Iyo, jangan lai, beta mo di sabla sini jua. Sabla mana? Sabla sini enak. Iyo, di sana seng enak. Semalam tu beta katong dudu seng enak. Bola terlalu menantang ka. Tadi beta lalu di situ jua. Tunggu dong pindah. Manajer Milo. Itu, Mama. Bapaknya di situ, anaknya di sana. Bale, bale, bale. Belum, belum, nih. Tadi su berapa tadi? Dia dapa beta langsung, beta jadi sana. Beta jua lupa kalo beta seng ada lukis. Untung kopi ada tiga biskuit tuh, beta pake. Barang mau dari Ceki punya asli itu. Ceki ya? Ada punya, anu. Gio dong deng siapa? Ada di rumah. Ada sih. Karena bola pakai sepatu. Dong bakumpul di situ e. Pokoknya shoot satu kali sudah. Kok katong enaknya tuh goceng-goceng, oper-oper tuh, tuh. Oper-oper, langsung gol. Wasit, Kelora Kabupaten Kupang masih nomor 18. Semangat, PUBG! Oh, wasit yang itu sudah. Siapa? Itu wasit dalam. Selalu itu dong punya. Eh, baby, sorry, sorry. Bukan, nanti Malbanya jadi Aprilnya. Hoi. Hah? Dong su datang semua. Kenapa? Pas di tampa pasir-pasir dia pung waktu. Apa? Ih, sorry, 5.000 sang. Seng, tadi bilang. Cewek. Bilang cewek lah. Belum, foul, tunggu situ dulu. Mami, ada foul. Bilang cewek, siapa tahu. Biasa, biasa. Iya. Sudah. Seng ada nih. Katong seng ada. Itu seng papa pung ada. Dengar lah, masa dia seng kenal katong lah, bagaimana nih? Lesbi ini yang menentukan, kan? Weh, masih pono. Kalau merah dong gol. Panas, katanya. Tanta Lin, tunggu dong kaluar saja. Sayang, duduk jua. Di sana, iya, dong. Suka di sana. Beta mo dudu situ, tapi samua laki-laki di sini seng ada parampuang. Beta deng Ucok dudu situ. Itu ada parampuang itu, Bu. Saya tadi kan deng Ucok saja tuh sekalian tuh. Ucok seng mau. Artinya beta dudu. Kalau begitu yang bagus. Dapat tangkis. Bale. Sudah ada nih. Jangan di sana lai. Dong su datang, dong su nae tu. Su ada nih. Aduh, jangan, beta lari langsung sudah tengah-tengah itu. Iya, beta lari seng bisa. Dulu su paling rame itu. Udah bali apa kali boleh. Beta seng mau lai, beta su pernah minum Aqua sampe kincing-kincing. Ih, lah katong pi lari kincing di atas. Jangan, jangan, jangan. Boleh. Seng ada. Malah katong pindah juga kali ya. Itu belum ada orang. Pindah juga. Itu ngana sih, kan si Ade. Bisa. Sebelah sana, yo. Cukup, cukup, cepat. Biasa. Oh, seng bawa, seng datang. Balom. Oh, satu kali lai. Kampung masih kosong. Kampung kosong, kampung kosong ini, orang pancuri di rumah-rumah habis. Iya. Kampung kosong. Masih. Masih bagus, e? Aduh, mati sudah. Aduh. Iya, Ali, juara itu sekarang. Orang pancuri sabla gampang. Bola. Langsung komplek rame. Ini orang pancuri gampang. Weh. ganti-ganti mulu lah. Bisa ketemu lai itu kan. Seng ada saya. Padang. Iyo, beta kira su maeng. Iyo, anu, beta sampe su mandi paling capat. Kasar-kasar. Dong kiri kaya, semua taruh apa? Mulai permainan, mulai panas. Bola ke atas. Kartu hijau, kartu hijau. Sudah, dong satu. Bubar dong, bubar. Ayo, Egi, Egi, cepat, Egi. Itu bukan apa lagi. Yulita, Yulita, sana. Di sini, weh. Semangat, ya. Dia kan tekan begitu, Bapak. Oh, langsung dobrak ini. Ini bola nih. Gua coba banting situ. Bahaya ini. Terjadi pergantian pemain dari Alabio FC, keluar nomor 2, Vino, masuk nomor 23, dari Seng, dia posisi badiri seng ini, jajar barang jadi. Bagus e. Kotak memang. Kotak itu, ninja tuh. Pelanggaran. Luar, luar. Oh, dalam. Gimana sih, dong seng dapa lia kotak ka? Baku tangan, dong baku tangan sama. Jalan tembok situ. Bisa. Kalo dia bilang, sama dia tahu orang domba ini, domba ini. Orang kita makan, hari ini berani. Ini antara dua tim ini, kaka, sapa yang su menang? Yang pertama. Putaran pertama. Belum tahu kapa ya? Iya, kan? Abang-abang, ai. Yo, dia paling paksa. Adil itu macam Beta iron dia, nanti dia kosong. Dia terbaik. Pas berani dia tuh, apa? Bagus tuh. Bagus, bagus semua. Bang. Mana istirahat? Mana? Ini. Dami nih. Itu berapa tuh, sulit apa tuh? Dia baca di dalam tuh. Belanda kasi. Ih, jauh. Gol tuh. Tengah saja. Pas kaki. Ih, tanda mau mak. Weh, kasih baju kau. Enak, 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 enak. Ih, kana anu. Ih, kana anu, pas. Main, balakang bola. Weh, ha. Muka nanti nih. Ade, let's go. Ade, manis nih. Ade. Amin, amin, amin. Se dong tandang pas dia pung kaki. Dia badiri bagini. Iya. Seng dapa ruang kosong banyak ni. Sana, Bren. Lagi. Wih, kaki. Woi. Bale, bale, jang manganga. Siap, siap, siap. Enak, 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 enak. Kami tanam rumah. Enak, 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 enak. Bagas, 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 bagas. Bagas. Iyo, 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 supaya ada kurang, ada kas kurang tampa. Seng dapa, seng dapa, ampa seng dapa. Katong spesialis di sini, basket. Bang. Woi! Yuda, Yuda. Tunggu. Gagal kawan. Gagal, gagal, gagal. Wih, ana nih. Coba dulu lah. Sudah, ya. Ian bisa makang pasir. Iya, saya baterai. Ayo, baterai kuat ya. Satu lagi. Tenang ya. Tenang. Salah. Mana? Mana? Di sini? Hah? Ah, lumayan, lumayan. Kadang, mana kami? Woi. Main jelas ini.